Mir hate schonn e puer Mol iwwer d'Zesummenaarbecht vum Point Info Jeunes mam Kräizbierg bericht. Natierlech ware mer och an der Kufa derbäi, wou de ganze Projet ofgeschloss ginn ass. Mir hunn den Owend d'Freed hei en Ofschlossfest ze hunn, fir déi Saachen ze weisen, wou mir zesumme geschafft hunn mat jonke Leit, jonke Leit vu verschiddenen Originnen, jonk Leit, déi zum Deel Refugié sinn, jonk Leit, déi aus ganz verschiddene Kulture kommen, mat anere Leit, déi eng Behënnerung hunn. Et war eis einfach drëms gaangen, fir jonk Leit zesummenzebréngen, fir eng Inklusioun ze maachen, datt jonk Leit zesumme mat Leit mat Behënnerung eppes Gemeinsames maachen, datt net jiddweree fir sech eppes baut, eppes moolt, eppes entstoe léisst, mee datt jonk Leit zesumme mat Leit mat Behënnerung eppes kreéieren, schafen. A sidd Der zefridde mam Endresultat? Jo, mär si ganz zefridden. Et war eng ganz flott Experienz. Et huet wierklech déi Leit zesummebruecht. Et ass, et sinn Erfarunge gewiescht fir jiddwereng Säit. Déi Jonk, déi hunn dee Milieu net kannt vun deene Leit, déi eng Behënnerung hunn, déi vill méi Schwieregkeeten am Liewen hunn wéi si. An déi behënnert Leit waren och ganz frou fir emol jonk Leit bei sech doheem oder an hirem Haus opzehuelen, wat ganz flott war. War d'Ambiance flott? Jo ganz flott war et. Nächst Joer man ech dat selwecht eng Kéier mat mat molen. Ech mole gär, interesséiere mech vill dofir. A Brout sinn och ganz vill am Molen. Also, sidd der zefridde mam Resultat vun ärer Aarbecht? Ech sinn wierklech ganz zefridden domat an ech sinn och ganz zefridden, dat ech konnt bei deem Projet matman, trotzdem dat ech nach schaffen. Mä dat huet sech wierklech gelount an ech sinn och ganz zefridden an et war och eng onheemlech Ambiance. An dat ass och eriwwer komm an deem, wat eben entstanen ass, an all deene Biller, déi do waren. An do gesäit een och déi Liewensfreed, déi entstanen ass. Et war wierklech e liewensfreedege Projet, wou mer immens um Häerz geleeën huet a wou mer wierklech och ganz vill Freed gemaach huet an all deene Leit och, déi matgemaach hunn. Ja, es war super schön. Wir hatten also viel Spaß zusammen. Und wir haben ja unser Kunstprojekt schon seit 2007 und das hier war das erste Mal, dass wir über die Ausstellung hinaus gemeinsam mit anderen auch gemalt und viel ähm, ja, voneinander auch lernen konnten und tatsächlich auch äh, Berührungspunkte stattfinden konnten. Et war, dat war iergendwéi eng richteg, also eng Freed fir mat Jonker zesummen ze schaffen, déi plus ou moins dann d'Iddie gedeelt hunn an och verschidde Wierker zesummen ze stan sinn. Dat hunn ech wierklech immens fonnt. Mais dites-moi, c'est quoi ça? On fait du théâtre. Est-ce que t'appelles ça du théâtre? Oui. Non, mais sincèrement, vous appelez ça du théâtre, il est où le sentiment? L'amour, la passion, il est où, dites-moi? Ja, man braucht sich nur umzuschauen hier, dann sieht man ja eigentlich, das Ergebnis ist richtig gut geworden und ich denke, wir konnten alle noch voneinander lernen, sowohl eben unsere Bewohner von den Jugendlichen und umgedreht war eben auch das Ergebnis von den Jugendlichen, dass sie auch gesagt haben, hätten sie auch nicht gedacht, dass man eben dann von den Bewohnern auch noch so viel lernen kann, ob bei den Techniken oder einfach im Umgang war schon echt schön. Also bis jetzt waren es ja drei Workshops, die bei uns im Foyer Pietert in Grevemacher stattgefunden haben und mal sehen im nächsten Jahr. Also die Resonanz war ja sehr groß. Also von daher wir sind offen auch für weitere Workshops und schauen mal, wie viele Interessenten noch da sind. An ass dat en eenzelne Projet oder kënne mer eis op eng weider Editioun freeën? Nee, mer kënnen eis op eng weider Editioun freeën. Mer hunn elo deen éischten Deel ebe gemaach mat dem Kräizbierg. Den zweeten Deel fänkt elo am nächste Joer un, an zwar mat der APEM, wou mer dës Kéier och erëm mat behënnerte Leit schaffen. Dës Kéier behënnert Leit mat enger geeschteger Behënnerung, d'lescht Kéier war et kierperlech behënnert Leit. A mir freeën eis och do op eng ähnlech gutt Zesummenaarbecht an eben fir dee ganze Milieu opzemaachen, fir dat Ganzt zesummenzebréngen, wat eigentlech awer och kënn zesumme ganz flott Saache maachen.